Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mer 28 tarík, 2025. Miyo TV r torfóttu añí onorár bái Salman. Rohingya ókkolottún gairot homi giyé, dil sokto ói giyé. Ziyánolla bóli, honó ekkán zulum óiye dé héndilla dekíle, yáto fúnile, Rohingya ókkolor dil no hañdé. Zeilla niki, yíantu hoddin age ekkán news neeli aiccé dé Arkan raijjor mazé, Mog bagiye Rohingyar maiyafuaindóre bolotkari goríyore, át bañdiyore, buá goráiye dé héndilla fothó neeli aiccé. Nizor maa bóinor izzot endilla gair koume nuksani gorónor baujud ó añára Rohingya ókkolor dil no hañder, mani añárar dil bout sokto ói giyé. Aijja zodi Rohingyattún gairot tákito, endilla gair koume nizor koumor maa bóinor izzotor mazé hát diye dé tálla bóli, kule koumottún yíanor hélaf abas tula foittó. Lekin héen kiyá no goré, zar zar dándat tete táigiyé, zar zar fikiror mazé tete táigiyé. Eéne koumolla ham gorér bóli hoói, koumor sámmoddí lidhar kualar. Lekin hákikotor mazé koumolla ham gorédde endilla lidhar aijjó foijjonto Rohingyar bútore dahá no zar. Hákikotor mazé zodi Rohingya koumolla ham gorédde endilla lidhar tákito, aijja endilla gair koume nizor koumor maa bóin ókkolore bolotkari goijjé dé híanor hélaf sóktir sáte abas tulito. Ó Rohingya ókkol, tuáñrar gairot ín hoçé giyé dé, tuáñrar dil kiyán sokto ói giyé? Endilla zulum dekónor baujud ó tuáñrar dil no hañdé dé né? Keén óiye dé, añára Rohingya koum ókkol eén ói giyé goi? Aró hondilla zulum goillé añára Rohingya ókkolor koum abas tulibó dé, dil hañdibó dé? Gair koume, nafak Moge nizor maa bóin ókkolore bolotkari gorér hoódde, yián ki turamura hotá né? Ó Rohingyar lidhar ókkol, Rohingyar noujuwan ókkol, nizor fikir ar